amigos, amigas, pongan mucha atención, no se muevan, por favor no cambien de canal, porque después de esta pausa comercial regresamos con el anunciado Silverio Urbina. Volvemos. Telefox es iconos, elige el tuyo. Ahora, con más servicios, te ofrecemos venta de celulares Claro y Movistar, venta de computadoras y accesorios. ¿Tienes problemas con tu PC? Ya no sale a cuenta ir hasta el centro de Lima. Ahora, Telefox te ofrece servicio técnico garantizado, con expertos profesionales y cerquita a tu casa. Además, te ofrecemos servicio técnico garantizado para celulares. Paga todos tus recibos a tiempo. Somos agente PSP. Ahora ya no hay excusa para no tener un teléfono fijo en casa, que Telefox te trae el Fono Ya y el Fono Claro. Nos puedes encontrar en la Avenida Revolución 1865, tercera zona de Coyique. Telefox. ¿Y qué harás estas vacaciones? Ven y visita la Academia de Natación Las Tortugas. Te ofrecemos amplias y cómodas instalaciones para que puedas disfrutar con tu familia de tardes inolvidables de verano. Este 2011 somos Academia de Natación Las Tortugas y con mensualidades desde 49 soles. Consultas al 558-3274. Visítanos en Girón Micaela Bastidas, número 128, altura del Paradero Grifo de la tercera zona de Coyique. Profesionales, expertos salvavidas se encargan de tu seguridad. Y recuerda que somos la única piscina en Coyique que cuenta con la autorización del Ministerio de Salud. Institución Educativa Privada Miguel Ángel, disciplina, ciencia y progreso. Contamos con una plana docente altamente calificada. Te ofrecemos 3 niveles: inicial, en su nuevo local, primaria, secundaria, además del programa no escolarizado de adultos, contando con locales exclusivos totalmente equipados. Porque los niños son el futuro, contamos con una excelente metodología de estudio, talleres de arte y creatividad, danza, manualidades, música, entre otros, una moderna aula virtual, además de un cómodo centro de cómputo. Brindamos también clases de reforzamiento gratuito en comunicación integral, lógico-matemático para alumnos con dificultad de aprendizaje. Llámanos al 719-7944 o visítanos en la urbanización Carolina, Manzana de Elote 20, 21 y 22 en la parte baja del Progreso en Caraballo. Te esperamos. Ahora puede pagar sus mensualidades de Cable América en los más de 50 agentes Interbank de Caraballo y Comas y más de 700 en todo Lima, además de toda la red de bancos y banca por internet de Interbank. Muchas gracias, Iris, sinceramente me siento contento. Antes de todo quiero saludar a los directivos del canal Lima Norte, a su programa Sonidos de mi Tierra, primera vez que estoy acá, un poquito nervioso, pero mil disculpas. Y a toda la gente, a todo el lindo público que nos está viendo el día de hoy, ¿no? Bueno, esta canción es una canción Linda Flor, como te repito, que hice, fusioné instrumentos para ver qué pasa y bueno, fue un éxito, ¿no? Y con mucho cariño le brindo a todo el Perú esta canción que se llama Linda Flor, para todas las lindas flores que están viéndonos el día de hoy y para sus claveles también que están viendo el día de hoy. Para todas las chicas lindas, en especial para mi corazoncito.
hermosa flor, qué linda flor. Qué hermosa flor es esa chiquilla, esa chiquilla. Qué linda flor, qué hermosa flor, qué linda flor. Qué hermosa flor es esa chiquilla, esa chiquilla. Qué bonitos ojos, qué bonitos labios, qué bonito cuerpo, como me encanta. Qué bonitos ojos, qué bonitos labios, qué bonito cuerpo, como me encanta. Como yo te quiero a ti solita. Cajamarquina, tú eres mi amor, tú eres mi amor. ¿Qué te pareces a una rosa, a una rosa? Qué bonitos ojos, qué bonitos labios, qué bonito cuerpo, como me encanta. Qué bonitos ojos, qué bonitos labios, qué bonito cuerpo, como me encanta. Como yo te quiero a ti solita. Qué linda flor, qué hermosa flor, qué linda flor. Qué hermosa flor es esa chiquilla, esa chiquilla. Qué bonitos ojos, qué bonitos labios, qué bonito cuerpo, como me encanta. Qué bonitos ojos, qué bonitos labios, qué bonito cuerpo, como me encanta. Como yo te quiero a ti solita. Te voy a querer, te voy a adorar, a mi linda tierra te voy a llevar. Te voy a querer, te voy a adorar, a mi linda tierra te voy a llevar. Te voy a querer, te voy a adorar, a mi linda tierra te voy a llevar. Te voy a querer, te voy a adorar, a mi linda tierra te voy a llevar. Te voy a querer, te voy a adorar, a mi linda tierra te voy a llevar. Te voy a querer, te voy a adorar, a mi linda tierra te voy a llevar.